Yalo Tabu ga ni Kalou qai laveti au cake ki na dua na standard. Qai release-taka the special anointing. Au sa tu cake rawa tiko kina edaidai. Vinaka, da vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Ni rawa ni da mai duavata tale ena loma ni tikotiko ni veivakarautaki ena loma ni vanua oqo na itonitoni ena bogi ni siga edaidai. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni talevi keda tiko na loma ni vanua oqo ena rua na bogi sa oti, ka da sa donumaka mai qo na ikatolu ni bogi. Ka sa iotioti tiko ni bogi noda na mai rogo vosa ni Kalou tiko na loma ni noda itikotiko vinaka oqo ena itonitoni. Ni bera ni na cabori tiko na noda soqoni ena bogi edaidai, au na sureti iratou na matasere me na dua vei keda na sere ni bera ni na cabori tiko vei keda na noda soqoni ena bogi ni siga edaidai. Vinaka na vanua mada ga da duri kina na bogi edaidai. Kerea meda na qarava mada ga na Kalou ena masu. Turaga Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami tacake na Kalou ki vei kemuni na bogi ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni vakarautaka e dua na gauna mo ni veisiko mai na loma ni vanua oqo ena yakavi ni siga edaidai. Keimami vakavinavinaka na Kalou na nomuni kauwai tiko ni neimami bula. Keimami vakavinavinaka ni rawa ni keimami talavi mai ena bogi vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ni sa oti na imatai ni bogi. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na ka o ni vakayacora vei keimami. Vinaka vakalevu na Kalou na ikarua ni bogi. Keimami sa vakavinavinakataka na veika o ni vakayacora vei keimami. Vinaka vakalevu na Kalou keimami sa donumaka mai na ikatolu ni bogi. Sa iotioti tiko ni bogi ni neimami mai rogo vosa ni Kalou ena loma ni vanua oqo Turaga, keimami sa vakavinavinaka na Kalou. Ni o kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e yaco vuravura vakavo mo ni vakaiotaka na Kalou mai lomalagi. Keimami vakabauta na bogi edaidai, oqo e dua na veisiko, oqo e dua na veitalevi ena loma ni vanua oqo neimami Turaga. O ni kauwaitaki keimami na Kalou, ka o ni talevi keimami kina ena bogi tolu ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na soqoni na bogi edaidai. Keimami sa vakatabui na soqoni na bogi edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu Turaga ni na mai tekivuna, lako curuma vata kei keimami na Kalou na bogi ni siga edaidai. Au sa cabora vei kemuni na veigacagaca kece ni soqoni, na nodratou bula na praise and worship team. Au sa vakavinavinakataka na Kalou na veiyalo kece era vakarorogo mai na bogi edaidai. O ira era na gole mai na bogi nikua, au sa vakavinavinaka Turaga. O ira kece era na cabe mai na bogi edaidai, sega ni dua na lesu tale wale Tamaqu, era na sotavi kece mai vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na bogi edaidai, na bogi ni veivakurabuitaki, na bogi ni cakacaka mana na Kalou. Sa vakavinavinaka Turaga. O ira kece era na vakaio mera lako mai na bogi edaidai, au vakabauta Turaga ni ra na vakabulai ka sereki mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na sokalou na bogi edaidai. Keimami sa laiva vei kemuni Turaga ni qai vakalougatataka ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni sa tiko na bogi edaidai. Mo ni laveti na Kalou, mo ni rokovi. Keimami masu ena vakavinavinaka, yacamuni saka Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma, ia na Kalou e duadua ga. Emeni, emeni, emeni Jisu. Vinaka, ni bera ni na cavuta tiko na vosa ni veikidavaki ena bogi edaidai, au na kerei iratou tale na dau ni vakavinavinaka me na dua tale na sere ni bera ni tau tiko na vosa ni veikidavaki ena bogi ni siga edaidai. Vinaka, da vakavinavinaka vua na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Au na cavuta tiko na vosa ni veikidavaki ena bogi nikua. Taumada da kidavaka mada ga na Kalou levu na Yalo Tabu. Koya ka noda vulagi tiko ena bogi edaidai. Koya ka nona ituvatuva tiko ena bogi vinaka ni siga nikua. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni vakatara na Kalou me mai vakayacori na vosa ni Kalou ena nodatou itikotiko oqo e Naitonitoni ena bogi ni siga edaidai. Au taura gona oqo meu na veikidavaki tale tiko ga na bogi ni siga nikua. Kidavaka tiko na noda vulagi. Koya mai na mai domo ni Kalou tiko vei keda na bogi nikua, na turaga na qase levu. Sa kidavaki kemuni tiko na bogi edaidai ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi ni siga edaidai. Au veikidavaki tale tiko ga na italatala qase, wasawasa levu o Serua, kidavaki tiko na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi ni siga edaidai. Au veikidavaki tiko na loma ni tikotiko oqo na itonitoni, na tikotiko ni veiqaravi vakamatanitu. Au kidavaka tiko na nomuni bula na bogi ni siga edaidai, na boso ni Social Welfare. Sa kidavaki tiko na nomuni bula ena bogi vinaka ni siga edaidai. Au vakabauta ni Kalou na vakalougatataki kemuni, na kena mai soli tiko na dela ni soqosoqo se na vanua ni veivakaleletaki oqo me mai vakayacori se rogo vei keda na vosa ni Kalou ena bogi ni daidai. Au kidavaka tale ga na nona bula na DO kei na nomuni matavuvale. Au sa kidavaki kemuni tiko na bogi edaidai. Tabana ni veiqaravi ni matanitu ni vakarorogo tiko na bogi nikua. Tabana ni bula, vata kei na tabana ni lawa ni vakarorogo tiko na bogi edaidai. Au taura gona vinaka meu kidavaka na nomuni bula kei na nomuni matavuvale ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi ni siga edaidai. Au veikidavaki tale ga na veitiki ga i Karisito. Kidavaka tiko na isoqosoqo lotu na Kavitu, nona bula na italatala. Au kidavaka tiko na nomuni bula kei na vavakoso na Kavitu na Sabbath ena bogi nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaka tiko na nomudou bula na wekai keitou na Wesele, na nona bula turaga na ivakatawa, dau ni veiqaravi vata kei na vavakoso. O ni sa kidavaki tiko na bogi nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au veikidavaki tale tiko ga vei iratou na wekadatou na Katolika. Kidavaka tiko na nodratou bula na ivakavuvuli, dau ni veiqaravi vata kei na ivavakoso ena bogi ni siga edaidai. Au veikidavaki tiko na matalotu na AOG. Kidavaki kemuni tiko na vavakoso ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Veikidavaki tiko vei iratou na wekadatou na CMF ena bogi ni siga edaidai. Veikidavaki tale tiko ga vei iratou na wekadatou na New Methodist, se na veitiki i Karisito cava o lewena na bogi nikua, au taura gona vinaka oqo meu kidavaki iko na wekaqu ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi ni siga edaidai. Au vakabauta na ka e tukuna tiko na iVola Tabu na Cakacaka 4:12, ni sega tale ni dua na yaca e soli mai ruku i lomalagi me rawata kina na tamata na bula, na yaca ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Nanuma na ka e tukuna o Joni ni lako o koya ena Jerusalemi vou. Kaya o Joni ni sega ni raica kina e dua na valenilotu, e sega ni raica kina e dua na yaca ni lotu. E raica ga o koya ni sa kena valenilotu ga na Luve ni Lami kei na Kalou kaukauwa. Au vakabauta iko na wekaqu se na tiki ni Karisito cava o lewena. Au sureti iko na bogi edaidai vei Jisu Karisito. Da mai duavata na bogi edaidai na kena laveti cake na matanitu i Jisu Karisito ka buturaki sobu na matanitu ni butobuto ena bogi edaidai. Au veikidavaki tale ga na loma ni tikotiko oqo na itonitoni ena bogi edaidai, ira kece na iliuliu ni matavuvale. Au kidavaka na nomuni bula, kidavaka na radini vale, na matavuvale ena bogi nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au veikidavaki tale ga na loma ni tikotiko e Wainividio. Kidavaka tiko na nomuni bula na bogi edaidai. Au veikidavaki na itata ena bogi nikua vata na kei mai Tadevo, se na vanua cava o gole mai kina na bogi nikua na wekaqu. Au kidavaki iko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi edaidai. Na bogi nikua sa ikatolu tiko ni bogi na kena mai takoso tiko na Kalou na loma ni tikotiko oqo ena itonitoni. Ia au sa tiko rawa na bogi edaidai, se vanua cava o vakarorogo tu mai kina na bogi nikua. Au sureti iko tiko na wekaqu na bogi edaidai, baleta na bogi nikua na bogi ni veivakurabuitaki, na bogi ni cakacaka mana. Se leqa cava e donumaka tiko na nomu bula, draki cava e donumaki iko tiko na bogi edaidai na wekaqu. Au sureti iko vei Jisu ena bogi ni siga edaidai. Ni bera ni da na sarava tiko e vica na item ena bogi nikua, au na sureti iratou tale na dau ni vakavinavinaka me na laga tale vei keda e dua na sere ena bogi ni siga edaidai. vakavinavinaka vua na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Ni bera ni da sarava tiko na vica na meke ena bogi nikua, au na veikidavaki tale tiko ena bogi edaidai. Vakabauta ni live tiko na noda lotu ena bogi nikua. Veikidavaki tiko na veiyasai vuravura. O ni sema tiko mai ena bogi ni siga edaidai. Kemudou na sema tiko mai Amerika, sema tiko mai Australia, se na ivuravura cava o ni sa online tiko mai kina ena bogi edaidai. Loma ni vanua oqo i Viti, keimami veivakalotutaki tiko oqo na loma ni tikotiko ni matanitu oqo ena itonitoni, e loma ni vanua oqo Navua, ena bogi ni siga edaidai. Au vakabauta na wekaqu se na vanua cava o vakarorogo tiko mai kina, o tune tiko mai na bogi edaidai. Au kidavaki iko na wekaqu ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi edaidai. Au vakabauta ni da na vakaivotavota kece na bogi nikua. Na vanua cava o vakarorogo tiko mai kina na bogi edaidai, au vakabauta ni na yaco ena yasana oqori na liga ni Kalou ena bogi ni siga edaidai. Au veikidavaki tale tiko ga na loma ni tikotiko oqo. So beka sa qai yaco tiko mai na bogi edaidai, se o tavale tiko na gaunisala ena bogi ni siga nikua, au kidavaka na nomu bula na wekaqu ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi ni siga edaidai. Au na kerea me dua na noda vakasausau vua na Kalou ena bogi ni siga edaidai, ni da sarava tiko e vica na meke ena bogi ni siga nikua. Tou mai sere, tou mai meke ki vua. Vakavinavinaka reki ki vua. Na loloma sa tui levu vei ira na Kalou kece. Tou mai sere, tou mai meke ki vua. Vakavinavinaka reki ki vua. Na loloma sa tui levu vei ira na Kalou kece. Eda mai seresere vakavi Jiova. Eda mai mekemeke vaka na yavana. Ni sa nona na vuravura, o koya ka voli keda. Ni sa dodonu, sa dodonu, vakavinavinakataki na Kalou. Vakarokoroko kei na kaukauwa. E serau ni Kalou ena nona vale tabu. Tukuna yani vei vuravura, eda rokova meda mai luva. Vakarokoroko kei na kaukauwa. E serau ni Kalou ena nona vale tabu. Tukuna yani vei vuravura, eda rokova meda mai luva. Eda mai seresere vakavi Jiova. Eda mai mekemeke vaka na yavana. Ni sa nona na vuravura, o koya cakacaka vakalevu. Da vakavinavinaka vua na Kalou, ka tiko na iVola Tabu na Joni 3:16. Ni ra sa lomani ira vaqo na kai vuravura na Kalou, ka solia na Luvena e duabau ga, o ira vakadua era vakabauti koya, me ra kakua ni rusa, me rawata ga na bula tawamudu. Au kidavaki iko tale na wekaqu ena bogi edaidai, se na vanua cava o vakarorogo tiko mai kina. Vakayagataka tiko beka na nomu vakayakavi, se o qai suka tiko mai na vanua ni cakacaka. Au kidavaki iko na wekaqu ena bogi nikua, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena bogi edaidai, sa ikatolu tiko ni bogi ena bogi edaidai. Na bogi nikua na Kalou e vakarautaka na bogi nikua me baleti iko na wekaqu ena bogi ni siga edaidai. Au na sureti iratou tale tiko na cauravou, na goneyalewa, na karua ni nodratou meke vakayalo ena bogi ni siga edaidai. Raica na matana, tukuna vei koya vakavinaka, tukuna vua, kakua ni tamata lotu rerere tiko. Kakua ni o cuva. Ei! Kakua ni vakarorogo tiko vua na tevoro, Kalou, Kalou, rerere. Sa lewai me ra cuva na Isireli. Era sa rere, era sa rere. Sa lewai me ra cuva, se ra rusa. Era sa rere, era sa rere. Setareki, Mesake, Apeteniko, eratou bese, eratou bese, eratou kaya. Nepukanesa, Nepukanesa, keitou bese ni cuva ki na matakau koula matua, keitou cuva, se qesa ena vuka, keitou bese, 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 bese ni cuva. Sega, sega. Sega, sega. Sega, sega. Nepukanesa, Nepukanesa, keitou bese ni cuva ki na matakau koula matua, keitou cuva, se qesa ena vuka, keitou bese, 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 bese ni cuva. Nepukanesa, Nepukanesa, keitou bese ni cuva ki na matakau koula matua, keitou cuva, se qesa ena vuka, keitou bese, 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 bese ni cuva. Sega li ni da biuta e to. Au sa kunea e lewe vasasereki. Ena kava Dua tale noda vakasausau vua na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Kaya tiko na iVola Tabu na Joni 16, kaya vaqo o Jisu ni o koya na sala, o koya na vu ni dina kei na vu ni bula ena yakavi ni siga edaidai. Na wekaqu, na bogi nikua, draki cava e donumaka tiko na nomu bula na bogi edaidai? Rawa ni ko sa tao tiko na bogi nikua, rawa ni ko vakasaqaqara tiko na wekaqu na bogi edaidai. Au sureti iko vua e dua na yaca. Kaya tiko na iVola Tabu, e tiko vua na bula, e tiko vua na vinaka ena yakavi ni siga edaidai. Kidavaki kemuni tale ga na wekai keimami ni sa qai sema mai ena biau livaliva ena bogi vinaka nikua. Kidavaka na nomu bula na wekaqu. E sa i vuravura cava o sa sema mai kina na bogi nikua, e sa i Viti, au kidavaki iko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa voleka nona lesu mai. Sa voleka nona lesu mai. Me mai kauti ira era sega ni taunitu ka era sa vakabula. Mai, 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 mai. Sa voleka nona lesu mai. Sa voleka nona lesu mai. Me mai kauti ira era sega ni taunitu ka era sa vakabula. Sa voleka nona lesu mai. Sa voleka nona lesu mai. Me mai kauti ira era sega ni taunitu ka era sa vakabula. Sa voleka nona lesu mai. Sa voleka nona lesu mai. Me mai kauti ira era sega ni taunitu ka era sa vakabula. Kakua ni ko na vakataratara. Se tukuna sa lasu wale ga. Kakua ni ko na vakataratara. Se tukuna sa lasu wale ga. Dua tale noda vakasausau vua na Turaga ena yakavi ni siga edaidai. Ka tiko na iVola Tabu ka o Jeremaia 10:23. Au kila ni sa sega ni vu mai vua na tamata na nona sala, se na tamata e lako tu me lewa na nona ilakolako. Au vakabauta na wekaqu se na vanua cava o vakarorogo tiko mai kina na bogi edaidai. Au vakabauta ni Kalou e vakatara mo vakarorogo mai ena bogi ni siga edaidai. Baleta na Kalou e kila tiko na ka e donumaka tiko na nomu bula. Kalou e kauwai tiko ki na nomu bula ena bogi vinaka edaidai. Au sureti iko na wekaqu ena bogi nikua. Lako mai vei Jisu. Baleta o koya e gadreva me sotava na nomu bula ena bogi ni siga edaidai. Amen. Au vakavinavinaka, au vakabauta ni da taleitaka na noda mai tiko ena bogi ni siga edaidai. A bera ga ni na dua tiko na neitou meke vakayalo na youth ena bogi ni siga nikua. Au na veitalanoataka vakalailai na neitou meke vakayalo ena siga edaidai. Qo dua na draki ni bula au a digitaka meu bula kina na gauna au se bula tu kina vakacauravou. Na gauna au a vakatulewataka kina na noqu bula meu golevi vuravura, meu moce vata kei vuravura, meu kana vata kei vuravura, meu curuma na lasa vakavuravura. Yaco na gauna au qai lai veivutunitaka noqu bula niu kila ni veika kece baleta na noqu bula e tiko duadua ga ena loma ni bai ni Kalou. Vei keda na cauravou, na goneyalewa, vakabauta so ra lako curuma tu beka so na draki ni vakatulewa. Bogi ni siga edaidai au via bolea na nomu bula. Ke dua na vanua mo kauta kina na nomu bula, se dua na vanua mo kauta kina na nomu icolacola, kauta mai vei Jisu baleta o koya na iwali ni nomu leqa ena bogi ni siga edaidai. Vakalougatataki keda vata na Turaga ena bogi ni siga nikua. Sega ni balavu ka Jemesa vakawelewe na kapu, rairai ga mai vakalailai, se yavu tale yani. Me mai tekivu mada ga ni soqosoqo lotu, mission statement ni soqosoqo lotu, e volai tiko ya, me lala o yau e siga. Na vakatulewa se digidigi au cakava mai. tale noda vakasausau vua na Turaga ena bogi ni siga edaidai. Au vakabauta ni Kalou e kauwaitaka tiko na nomu bula na wekaqu ena bogi ni siga edaidai. Vakatagede ni bula cava e donumaki iko tiko na bogi nikua. Rawa ni ko dabe tiko beka dua na vanua ni vakasogo, gunu yaqona, se o duri tiko na vanua buto, se na vanua cava o tiko kina na bogi nikua. Rawa ni ko biliraki tiko na wekaqu na bogi edaidai. Rawa ni ko sa biliraki mai vale. Au via tukuna vei iko dua na itukutuku vinaka. Ni tiko e dua na loma ni rara oqo, koya e kauwaitaka na nomu bula ena bogi ni siga edaidai. Dua tale noda vakasausau vua na Turaga ena bogi ni siga edaidai. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni sa tarova na Kalou na idavodavo mai lomalagi. Baleta ni kauwaitaki iko na wekaqu ena bogi ni siga edaidai. Dua tale noda vakasausau vua na Turaga ena yakavi ni siga edaidai. Kaya tiko na iVola Tabu na Jeremaia 29:11, niu sa kila ko ya na nomuni yaloqu na kemudou. Mo dou vinaka, sega ni ca, mo dou rawata na inuinui vinaka na veigauna e muri. Au veikidavaki tale tiko ena bogi nikua vei keda na veiwekani sa da qai sema tiko mai na online na bogi edaidai. Au kidavaka na nomu bula na wekaqu. Se na gauna cava o tiko mai kina, se vuravura cava o vakarorogo mai kina, au vakabula yani vei iko na wekaqu na bogi nikua, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi edaidai. Veikidavaki tale tiko ga na bogi nikua vei keda na veiwekani sa da qai yaco rawa tiko mai na bogi nikua, se sa qai suka beka mai na cakacaka. Au kidavaka na nomu bula na wekaqu ena bogi edaidai, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi ni siga edaidai. Au na kerea iratou na dau ni vakavinavinaka me na dua na sere vei keda. Da vakavinavinaka tale vua na Kalou ena yakavi edaidai. Dua tale noda vakasausau vua na Turaga ena bogi vinaka ni siga nikua. Au na veikidavaki tale tiko ena bogi edaidai. To all our families are non-speaking Fijian, I take this time to greet you, my dear brothers and sisters, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. You may be wondering what's happening in this place. I would like to tell you a message, a good news. There is someone who is present in this place and is here to meet your need. You could be facing a hard period of life, could be facing a sickness that cannot be cured from the hospital. I would like to tell you a good news. There is someone in this place, and he is present tonight to cure you from every disease that you are facing tonight. Vei keda na veiwekani eda vakarorogo tiko na bogi edaidai, Au vakabauta ni takoso tiko na Kalou na loma ni tolu na bogi qo. Sa ikatolu ni bogi, sa iotioti ni bogi. Da na mai rogo ni vosa ni Kalou tiko na bogi edaidai. Na Kalou e takoso na bogi nikua. Baleta ni kauwai toka o koya na draki ni bula e donumaka tiko na nomu bula ena bogi ni siga edaidai. Rawa ni sega ni kila ko tiko qori e yasamu. Rawa ni sega ni kila na matavuvale e toka tikivi iko. Ia e dua e veisiko tiko mai na bogi edaidai. Koya e tiko vua na bula, e tiko vua na ka o gadreva tiko ena bogi ni siga edaidai. Ni bera ni lako na otioti ni item ena bogi edaidai, na bogi nikua na wekaqu, au sureti iko, lako mai vei Jisu ena bogi ni siga edaidai. Na, iko sa suka? Io luvequ, au sa suka. Au se lai qito mada, e? Awa luvequ. I vei o rau na yalewa? Rau se tiko ena rumu. Kacivi rau mada mai. Silika, talei. Kacivi kemudrau na. Dou rogoci au na luvequ. Dua na ka au via vakaraitaka vei kemudou. O yau sa vakacegu mai vua na noqu cakacaka. Na, iko sa vakacegu, e kena ibalebale sa na dua tale nomu cakacaka vou? Sega luvequ. O yau sa saki sara ga mai vua na noqu cakacaka. O boso sara ga sa vakasakei au mai. Au sega ni kila e cava e vuna. Sega tale ga ni kila mo qai qarava tale vakacava na nodatou vuvale. O ta sa mate. Sega ni kila mo qai vakanuinui tale vei cei me support-taka na nodatou bula ni matavuvale. Luvequ, e dua e tukituki, kerekere, dolava mada na katuba. Drau bula saka. Bula vinaka. Keirau veisiko tu ga mai na veitacini ena siga levu nikua. Drau curu mai, drau curu mai. Na, qo e rua na vulagi rau via veisiko tu ga mai vei kedatou. Isa, drau bula vinaka. Isa, dou bula vinaka na veitinani. Keirau veisiko wavoki tu ga mai na siga nikua, keirau sa mani nanuma sara tu me keitou sikova tu mada mai na nomudou loma ni vuvale. Keirau veisiko tiko mai nikua, keirau kauta tiko mai e dua na yaca. Na yaca oqo keirau vakadinadinataka ni na gauna keirau sotava kina na dredre, na yaca oqo e sotava ni rau dredre. Na yaca cava tale qori? Oqo na yaca i Jisu. Na yaca oqo e rai mada ga kina na mataboko. E rogo na didivara, e tu cake na lokiloki, e lako na wamalai. Na yaca keitou via kauta tiko mai nikua, baleta keitou kila na yaca na mai sotava na nomudou dredre. Isa. Au se qai vakamacalataka sara tiko ga vei iratou na luvequ ni dua na dredre keitou sa lako curuma sara tu ga oqo. Au sa sake mai vua na vanua ni neitou cakacaka. Au sa sega ni kila mo vakanuinui tale vei cei me keitou na qarava rawa kina na neitou vuvale. Rogoci au sara vakavinaka. Ke dua na vanua mo iko vakanuinui kina, se dua na vanua mo kauta kina na nomu leqa kei na nomu vuvale, kauta vua na Gone Turaga o Jisu. Baleta o koya na colata na nomu icolacola, na sotava tale ga o koya na nomudou gagadre. Tou vakaio mo dou ciqomi Jisu nikua. Keirau na via tukuna vei kemudrau na Kalou na cakava o koya na ka levu ki na nomudou bula ni vuvale. Io, keitou sa vakaio me keitou ciqoma na yaca oqori. Tou cuva sobu mada na masu. Turaga, kaya na dina ni nomuni vosa, vei ira vakadua e kaciva na yacamuni, o ni na solia vei ira na bula. Au sa kaciva na yaca i Jisu ki na bula ni vuvale oqo. Kau vakabauta noqu Kalou ni ni na sotava na nodratou gagadre, ni na vakalougatataki iratou tale ga na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Sa qai masu, sega tale dua na yaca keitou masuta, na yaca ga ni Luvemuni Jisu, ka sa yaco me neitou isoro, kai vakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Vinaka vakalevu na nomudou solia na gauna, vakalougatataki kemudou na Turaga, keirau sa tatau tale tu me keirau sa bau gole lesu tale tu. Vinaka sara vakalevu. Isa, isa, kemudou na luvequ, awa, awa, mo taura mada dua na qiri qo. Hello? Io. Io. E? Isa, vinaka sara vakalevu. Io, ni qai kalougata. Ni moce toka. Isa, kemudou na luvequ. Dua na itukutuku vinaka. Na cava ya? Na vanua ga au saki mai kina, na vanua ga ni cakacaka au saki mai kina. Sa qiritaki tale mai qo mo sa suka lesu tale yani. Sa promote-taki na noqu itutu, sa toso cake tale na kequ isau. Isa, kemudou na luvequ. Na yaca duadua ga keitou a vakaio kina me keitou ciqoma. Ko beka ga ya ko keitou rawata tale kina qo na veika keitou gadreva tu. Qo sara o Navo, e? Ko tukuna tiko vei au me Lautoka, kila. Qo sara o koya, e? Qo sara ga kina o Navua. Qo. Raica, ena jeti, na tinitoni. Vakacava? Iko via sarasara Navua? Rawa ni vakavoki tiko mada na vanua qo. Ka rairai vinaka vei au na vanua qo, vai. Toso, toso. Ski, ski wavoki. Cawiri, cawiri, cawiri. Kila ga ni kedaru tu mai Lautoka na macawa sa oti. Qo daru sa baci tu i Navua. Sega ni macala oti qo daru lako tale i vei. Ei. Drau bula vinaka na cauravou. Bula, bula vinaka taciqu, bula vinaka taciqu. Drau bula vinaka na ganequ. Au raica ni drau bua bunobuno tu ga na levu ni taubale. Kila ga na cawiri. Oi, e cava cakacaka? Sega. Qo na vakacawiri wale sara ga. E cava dua na dredre drau sa mai vale drau sa veicawiri tu ga kina? Sega. Qo na kila ga. Sa sega ni macala sara tu ga qo neirau bula. Keirau tu mai Lautoka na macawa sa oti. Qo keirau sa baci tu qo i Navua. Sega ni macala sa macawa mai qo keirau na lako tale i vei. Dua beka na vesuki e tarai keirau tu beka neirau bula. Isa na ganequ. Kila na bula drau bulataka tu qori, au a bulataka tu mai liu. Au vakaotia kece na veitauni, kece na veiseviti. Au cawiritaki Lautoka, Suva, au vaqara tu na vakacegu, sega ni kunea tu na vakacegu ena yakavi vinaka nikua. Ia dua na yaca keirau kauta tu mai na yakavi nikua, ya na yaca i Jisu. Ko na vakacegui kemudrau, ko na kauta tani na icolacola drau colata tu ena yakavi vinaka nikua. Ia na Jisu vata ga ya ko e sereki au mai na ca kece ga, ena sereki kemudrau tale ga ena yakavi vinaka nikua. Kevaka wale ga mo drau vakaio me dua na nodatou masu ena yakavi vinaka nikua. Io, donu. Turaga, vinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua. E kaya dina na nomuni vosa na Kalou. O koya vaka e dua ga e kaciva na yacamuni Turaga era na bula. Turaga, au sa kaciva na yacamuni Jisu ki na nodrau bula na nodrau cauravou ena yakavi vinaka nikua. Turaga, ni na sereka vei rau Tamaqu na veika kece ga. Ni solia vei rau Turaga na vakacegu e sega ni solia o vuravura ena yakavi vinaka nikua. Laveti, rokovi tiko ga na yacamuni. Masu ni keitou vakavinavinaka. Jisu ni vakabula e duadua. Isa, isa, kemudrau na taciqu. Keirau rawa ni muri kemudrau tu yani. Dua na ka keirau mai vakila na neirau mai sotavi kemudrau. E vaka e taluva kece na ivesu. Yali kece na veika kece keirau gadreva tu. Keirau rawa ni muri tu yani. Na dou, dou lako. Au via cavuta na yaca i Jisu. Na delana ni yalomu vakasama. Ni tu na vakacegu nona iserau, yaca i Jisu. Au via valataka na yaca i Jisu. Ni na tasereka na ivesu kece ga. Yali kece na nuiqawaqawa au galala. Yaca i Jisu. Yaca kaukauwa, yaca ni bula, veivakabula. Na ivesu kece tasereka mai, vuka ga. Au via vakatura na yaca i Jisu. Ena dela ni nomu Na wekaqu, na bogi ni siga edaidai, au vakabauta ni da sa donumaka mai na gauna bibi. Na inaki noda mai tiko na loma ni tikotiko oqo na bogi ni siga edaidai. Na nona veitalevi tiko mai na Kalou na bogi ni siga nikua, me mai sotava na nomu bula na wekaqu ena bogi ni siga edaidai. Vanua mada ga o dabe kina na bogi nikua, au sureti iko da duri vata na bogi edaidai. Ni vakarau meda na rogoca na ka e vakatokai na vosa ni Kalou ena bogi ni siga edaidai. Au vakabauta na Kalou e kauwai tiko kina na nomu bula na bogi ni siga nikua. Ia na vuna e vakatara kina na Kalou mo tiko rawa na loma ni tikotiko oqo na bogi edaidai, baleta ni kauwaitaka o koya na ka e donumaka tiko na nomu bula ena bogi ni siga edaidai. Kalou e kila tiko na ka e donumaki iko tiko na bogi nikua. Rawa ni ko sa cava tiko na bogi edaidai. Rawa ni yavavala tiko na nomu bula vakamatavuvale. Rawa ni donumaki iko tiko e dua na mate sa sega ni wali rawa na bogi nikua. Au via tukuna vei iko na wekaqu, e dua na itikotiko vinaka. Ni tiko na loma ni tikotiko oqo e dua na yaca. Koya rawa ni sereki iko, koya rawa ni vakabulai iko na bogi ni siga edaidai. Na wekaqu, na bogi nikua, dei tu vakadua mo rogoca na ka e vakatokai na vosa ni Kalou ena bogi ni siga edaidai. Sureta sara tiko na lumuti ni Kalou. Mai domo ni Kalou tiko vei keda na bogi ni siga edaidai. Sing, your name is power. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. The light. Io, yaca kaukauwa, yaca ni bula. Yaca kaukauwa, yaca ni bula. Veivakabula. Keimami vakavinavinakataki kemuni Turaga ena bogi edaidai. Ni rawa ni keimami mai sota rawa ena itikotiko oqo ka ena itonitoni, me keimami rogoca na domomuni na Kalou. Ni vosa vei keimami ena bogi edaidai, ni vakaibalebaletaka vei keimami na nomuni vosa. Lumuta na nomuni vosa Turaga me rawa ni lako me vaka na kena kaukauwa o ni tala kina. Ni qai lumuti au nomuni tamata meu na vakadewataka nomuni vosa ena kena ivavadewa ni gadreva me rokovi kina na yacamuni. Ni vosota neimami malumalumu. Bokoca neimami ivalavala ca Turaga na Yalo Tabu, ni kauti keimami na vanua titobu ni nomuni vosa. Keimami na suka tale katoa ena matamuni ena bogi edaidai. Keimami masu saka tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito. Na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena bogi edaidai. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi nikua ni da rawa ni mai sota ena itikotiko vinaka oqo e Naitonitoni, itikotiko ni matanitu. Da vakavinavinakataka tiko na nona loloma kei na nona veituberi. Tubera tiko mai na noda bula me mai yacova na yakavi ni siga edaidai. Sa oti tiko na veikidavaki, au kidavaki kemuni saka tale ena yaca talei, yaca ni bula, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au vakasamataka tiko noqu mai dabe toka ena vale oqo. E oti e 30 na yabaki au qai butuka tale tu mai na vanua oqo. Keitou yabaki 9 i Navua. Qasenivuli tiko o Radini i ke. Au tiko na mataivalu. Keitou yabaki 9 vinaka i Navua. Qo dau vale tu nei Masi. Dua na health inspector. Turaga ni Kadavu. Au vakasamataka tiko ena dua na yakavi. O Masi o koya na veisiga ga me mateni. Sega ni dua na siga e sega ni mateni. Wili kina na Siga Tabu. Keitou sa nanuma na isoqosoqo ni turaga ena valenilotu i Navua, me keitou sa mai sikovi Masi tu mada. Keitou sa mai dabe rawa tu i loma ni vale oqo. Keitou qai kurabui ni sa duri tu ena matanikatuba o Masi, baci mateni tu mai. Tukuna o koya vei keitou, au kila ni dou mai sikovi au. Ia ni bera ni dou sikovi au, vinakata meu masulaki kemudou mada. Keitou sa mani cuva ena masu. Qai tekivu masulaka mai o koya ena ruku ni wavu i Naitonitoni. Au sa rai, au qai raica ni rai tu ga o koya, vakaraici keitou tu mai, qai masu tu. Ya na ka e yaco na vale sara ga oqo. Noqu training ground ni noqu bula vakayalo na buca oqo ko Navua. Sa nona mosi, Serua. Tukuna vei au dua na qase ni Namosi, buli vakacegu, Tevita Navatoga. O koya dau kacivi tu ga Tamai Yaca, baleta noqu ulumatua Te. Tamai Yaca, na neitou yasana o Namosi. Ni o na vakaio e Namosi, sa na qai vakila na neitou taoni o Navua, o Navua. Au vakavinavinakataka niu rawa ni mai tiko tale i ke ena bogi edaidai. Sa qai lesu tiko mai Kadavu, na veivakalotutaki mai Kadavu. Sa dua na ka na gagadre ni yalo. Au kaya tiko vei talatala qase Ben ena yakavi oqo, e rua ga na vanua ni veivakalotutaki mai Levuka vaka kina mai Nasau. Ya na vanua na Bukelevu. Na waqa era cici mai na 2 na aua me ra mai rogo i Vunau. 2 na aua ya, vei 600 vakacaca na isau ni benisini. 600 mai, 600 lesu tale. Era lako mai na veibogi. Au kaya tiko vei na italatala qase, sa voleka dina ni lesu mai o Jisu. Baleta ra sa vakila na yalo ni sa sega tale ni dua na vanua vinaka me da ciciva ena gauna oqoka, na vanua e vunautaki tiko kina na vosa ni Kalou. So ra lako yani na lori, voleka ni 3 na aua. Nodra lako yani na veibogi. Na isau ni lori tu mai Kadavu, na twin cab. Lako mada ga mai Vunisea me o lako i Tavuki, ia via vaka ga mo lako i ke na Kavu. A sa 150 na dola. Ma qo cici ena loma ni 2 vakacaca na aua, 3. Sa cakacakataki kea. Io, era sega ni via kauwai ena levu ni sau ni benisini. Era sa via ciciva tiko ga na vosa ni Kalou. O Jisu sa voleka dina ni lesu mai. Dua na sign ni nona lesu mai o Jisu, ni na batabata na loloma. Matalotu cava o tiko kina, ke o sa vakila ni sa batabata na nomu loloma, sa sign tiko ni nona voleka ni lesu mai o Jisu. Vakayacori na ivalu, taratara vale na veimatanitu, tatavukivuki na vanua, veisei ni lotu, na veisei vakavuravura, sa yaco kece tu edaidai. Iko ga mo sa vakadeitaki iko. Mo lako vei Jisu. Sa na sega tale ni dua na vanua me rawa ni da na marautaka kina na bula ena loma ni bai ga ni Kalou. Na veika vivinaka e tu vua na Kalou me baleti iko. Ke na vakayacori tiko na veivalotu oqo, sega ni baleta mo lewe ni soqosoqo lotu, mo lako vei Jisu. E tiko vua na nomu vinaka. Na bogi au tiko mai Nalele, dua na koro mai Nadroga au mai vunau tiko kina. Viavia tini vakacaca na koro era lako yani kea. Mai Emori, mai Semo, Vusama, ira na lako mai na veikorokoro tale i cake ya, Vavinaqiri, era cici yani, ira na lako yani i Sigatoka. Au sa raica tiko na 40 vakacaca na yabaki na noqu vunautaka tiko na vosa ni Kalou i Viti, na veiyasai vuravura. Qo e dua na gauna sa ciciva dina na tamata na vosa ni Kalou. Ni na lesu mai o Jisu, na sega ni kilai na matalotu cava o lewena, se na itutu vakalotu cava o tiko kina, ena kilai ga na bula o bulataka tiko. Volavola tiko o Joni na iVakatakila 14:13. Tukuna o koya, au a qai rogoca e dua na domo mai lomalagi, a kaya, Joni, vola, ni sa kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu, ni na cegu mai na nona cakacaka, ena muri koya na nona ivalavala. Au via taroga vei iko ena bogi edaidai. Na nomu ivalavala sara ga e tikotiko ni nomu bula nikua. Ke kaci nikua na Kalou, ena daumaka na tautamusuki? So na gauna eda sa veibataka na matalotu eda lewena, era da kaya ni cala o ira na veimatalotu oqo. Au dau tukuna wavoki, sega ni dua na isoqosoqo lotu vaKarisito e ca. Era isoqosoqo lotu vinaka taucoko. E iko mo qarauna ga na nomu ivalavala. Baleta o koya ena sega ni na bulu rawa. Era na buluta na nomu kisi ni mate na yagomu. Buluta na ka kece e lako vata kei iko ena kisi. Nomu ivalavala ena sega ni bulu, drau na takoso vata. Mataka nikua au vakaitavi tiko vei ira na youth. Au sa tiko i ke na bogi edaidai. Mataka au na vakaitavi tiko na combine i Suva, oti ga au sa na keitou cici tale Lautoka. Ra combine kece na yasayasa vaka-Ra. Sa vakatotolotaki na kena vunautaki na vosa ni Kalou. Baleta sa voleka dina ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kila na siga ni nona lesu mai, kaya tiko o Malakai, o cei mada ena yatedei na siga ni nona lesu mai? Baleta ni na vaka na nona sovu na dausava isulu, ena vaka na nona bukawaqa na dausava koula. Na lesu mai nei Jisu, koya sega ni mai raica tale e dua na ka, na savasava ga. E rawa ni da na veibataka na matalotu eda lewena. Nomu isoqosoqo lotu, isoqosoqo lotu vinaka. Ia mo kila mo bula tiko ena nona savasava na Kalou. E yakavi nikua au na via vunau tiko ena dua na italanoa rogo levu. Ka talanoataki kina e dua na dredre sa sega ni wali rawa. Tukuna tiko vaqo na iVola Tabu ena iKarua ni Tui wase 4, na tikina ga au na vunau tiko kina nikua, na tikina e 7. Kaya vaqo na kena rogo: A sa lako ko koya ka tukuna vua na tamata ni Kalou, a sa kaya ko koya, mo lako mo volitaka na waiwai, sauma na nomu dinau, dou qai bula kei rau na luvemu ena kena vo. Tukuna tiko na iVola Tabu vavalagi. And he said to her, Then she came and told the man of God, and he said, "Go, sell the oil, pay your debt, and you and your sons live on the rest." Na italanoa ni dua na marama mate na watina. Qai rau bula tiko e rua na luvena tagane. Qai sa sega na ivurevure ni bula. Ena veiyalayalati makawa, era dau dinau me rawa ni bula kina na matavuvale. Ia na dinau ya me na saumi. Ke sa sega ni saumi, Me na dua na lewe ni matavuvale me na vesu. Me na lai bobula me isau ni dinau. Na italanoa eda rogoca tiko ena bogi edaidai. Ni a lai tagi na marama qoka vei Ilaisa, qai kaya vaqo ko koya, isa noqu turaga na tamata ni Kalou. Ni kila na watiqu sa mate, turaga, rerevaka na Kalou, ia bini tu na neitou dinau. Rau sa vakarau mai vesu na luvequ tagane ruarua me rau bobula me isau ni dinau. Qai kaya vaqo ko Ilaisa, na cava meu cakava vei iko? Tukuna mai na cava e tiko mai vale. What shall I do for you? Tell me what you have in the house. Nikua au na vunau tiko ena dua na ulutaga. Na vanua sa dau cava kina na tamata, ya na itekitekivu ni Kalou. Vanua sa dau cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Ni o tamata o ka buli, e tiko na nomu icavacava. Se mani o bilionea, se o vaka PhD, se o qase levu ni dua na isoqosoqo lotu, se o italatala, se o tutu vakamatanitu, vakavanua cava o tu kina. Ni o ka buli o tamata, e tiko na nomu icavacava. Na vanua o dau cava kina. Au sa masulaka tiko mai vua na Kalou na itukutuku meu mai wasea ena bogi edaidai. Tukuna vei au na Turaga, lai tukuna na itukutuku qoka, baleta e dua na iwase levu era na vakarorogo tiko mai, era sa tiko sara ga ena nodra icavacava. De rairai sa voleka tiko ni cava na matavuvale qori me sa kasere. Sa voleka tiko ni cava me sa mai vesu na iyaya ni loma ni vale ni sa sega ni saumi rawa. Sa voleka tiko beka mai na 55, sa tu na veika dredre e matamu me rawa ni o sauma lesu. Dua ga na vanua o sa cava tiko kina ena bogi ni siga edaidai. De dua beka na mate levu e tauvi iko tiko, sa tukuna na vuniwai ni sa sega ni rawa, ia au marautaka ni Kalou au vunautaka tiko na bogi edaidai, na vanua sa dau cava kina na tamata, ya na nona itekitekivu na Kalou. Kua ni o yalolailai, na Kalou e tuvalaka na ituvatuva ena bogi nikua, baleta ni kauwaitaka na nomu bula. Kila tiko o koya na cava o lako curuma tiko ena bogi edaidai. O iko sega ni kilai iko cake vakavinaka me vakataki iko, me vakataka na Kalou. Lailai na nomu kilai iko. E levu na nona kilai iko na Kalou. Na Kalou se kilai iko mai ni bera ni buli na vuravura. Kila tiko o koya na nomu veimataka na yacana kina o Jiova Sama. O koya sa tiko oti mai kina. Qai dau vakatara na Kalou me da dau lako curuma na dredre kei na noda icavacava, me da kila ni dua tiko na Kalou e rawa ni tekivu na vanua o sa cava kina. Kei na bogi ni siga edaidai. Dua na vanua o sa cava toka kina ena bogi nikua. Dua na ka o sa vakatataro tiko kina. Kalou e rawa ni sotavi iko ena bogi ni siga edaidai. Na cava ga o lako curuma tiko ena bogi nikua. Tukuna vaqo ka na marama qoka vei Ilaisa. Tukuni ga vaqo na iVola Tabu vavalagi, a certain woman. Sega ni volai na yacana. Na vosa qo na certain, something that cannot be described. Sa sega ni vakamacalataka rawa o koya vei Ilaisa na dredre sa lako curumi tiko. Sa sega tale ga ni dua e tu ena yasa ni nona vale me kila na cava e lako curuma tiko. Qai lako ga mai o koya vua na Kalou, vua na tamata ni Kalou. Ni kila na watiqu sa mate, bini tu na dinau. Rau sa vakarau mai bobula na luvequ me isau ni dinau. Qai kaya vaqo ko Ilaisa, na cava meu cakava vei iko? What shall I do for you? Se via tukuna o Ilaisa, iko vata kei au, e daru tamata. Au sega ni rawa ni tekivu o yau na vanua o cava tiko kina. Na Kalou ga rawa ni tekivu ena vanua o sa cava tiko kina. Ka marautaki ni tu na noda icavacava. Au lako yani ena dua na, au tiko sobu mai na Savara. Au lai vakayakavi sara tiko ena dua na vale ni kana mai na Marina mai Nadi. Au dabe toka i kea, sa sevutaki mai na kequ kakana. Lako sara mai e dua na gone yalewa. Mai tukuna o koya, isa, na italatala, o yau vakawati, au vakaluveni. Ia sega ni cakacaka o watiqu. Na isau taura toka na vanua ni cakacaka qoka, sa sega sara ga ni sotava rawa na neirau bula ni matavuvale. Sega ni saumi rawa na bili, livaliva, na wai, na ka e gadreva na luvei keirau, sa sega niu sotava rawa. Au vaqo vei koya, lewa, daru na masu. Daru na masu baleta na Kalou e kila vakavinaka cake na ka o lako curuma. Keirau sa qai masu, oti ga e lima ga na aua, sa raica o koya na nona email ni sa vakadonui mai me sa lako me lai crew ni waqavuka ni Fiji Airways, me dua na air hostess. Lai interview na gone yalewa qoka, through. E gauna qoka sa veivukayaki tiko i valagi, lesu mai. Na ka kece eratou dau gadreva vakaveitamani, sa sotava kece na Kalou, baleta na vanua e dau cava kina na tamata e itekitekivu ni Kalou. Ni rogoca vakavinaka kemuni na wekaqu. Na Kalou ena dau cakava e dua na ituvatuva me vakaraitaka kina ni sa kauwai tiko o koya na ka o lako curuma tiko. Qo sega ni nona ituvatuva na italatala qase e Serua, se o ira na lewe ni lotu i Serua. Qo na ka e cakava na Kalou ni sa kila o koya na cava o lako curuma tiko. Au sa dabe tiko i kea. Yavalata tiko na yaloqu na Turaga, so ni vakarorogo tu na bogi edaidai. Cauravou, gone yalewa, ni dau tara tiko na marijuana. Na bogi nikua mo ni sa lako mai vua na Kalou. Koya e tiko vua na iwali ni leqa. Levu na cauravou, gone yalewa era sa vakatawana tu na veivarada kece ni taoni nikua, ni sa leqa tu na nodra qavokavoka ena vuku ni kana marijuana. Na bogi nikua sa kila tiko na Kalou na vanua o sa cava tiko kina. O se bera vakadua niu dau vakatitiqataka, se bera tale ga vakadua niu vakalasuya ni dau solia na Kalou e dua na message. Sa kila sara ga o koya o cei e nona. Nomu vakarorogo tiko na bogi edaidai, se o tiko beka nikua, sega ni baleta ni dua sureti iko. Sega ni baleta ni o rogoca ni caka na veivakalotutaki, e dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, vei koya, ni kila o koya na cava o sa lako curuma tiko. Ni dau tekivu na Kalou oqo, e walia kece na leqa, qai vo tale tu na ka me sotavi kina na nomu veimataka. Baleta o koya sega ni dau walia ga na leqa. Dua tiko na yacana o koya El Shaddai, the God who is more than enough. Ni sotava nomu dredre nikua, e tu tale na veika vivinaka ena cakava kina nomu bula. Tiko o koya ena bogi ni siga edaidai me sotavi iko. Ka lelevu e vakarautaka na Kalou. Ke o leqa tiko vakailavo, kila na baqe kece i vuravura, sega wale ga ni Viti. Tu kece sara ga e loma ni rara oqo na bogi edaidai. Baleta koya e vunautaka tiko qoka, koya e nona na siliva, e nona tale ga na koula. Ke o tauvimate tiko, na vale ni bula kece i vuravura, ko na kena ka vinaka duadua e tiko na loma ni rara qoka, o koya sega wale ga ni vuniwai me raica na mate, o koya e bulia na ka e dodonu. Ke leqa tiko na nomu uto, ko rawa ni solia nikua e dua na uto vou. Ke leqa tiko na nomu ivi, rawa ni dua na ivi vou nikua. Na cava ga o lako curuma tiko, mate ni kuli, cancer, ulcer, tubu ni dra, mate ni suka, na bogi edaidai, kila na Kalou ni o sa cava tiko. Lako mai vei koya na bogi ni siga edaidai. Na tevoro e dau cakava o koya e levu na ka me rawa ni vakuai iko mai na nomu vinaka. Na vinaka e sega ni tiko vua na tevoro, sega ni tiko vei iko, sega ni tiko i vuravura, se tiko vua e dua na tamata. Jemesa 1:17, na veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake vua na Tama ni rarama. Ko e sega vua na veivukiyaki, se laurai vua e dua na iyaloyalo ni veigoleyaki. Na gauna o vunau tiko ni qo e tukuna mada ga na ulutaga, na vanua sa dau cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou, na Kalou sa yaco yani vei iko. Sa yaco yani vei iko o koya. Baleta kila o koya na vanua o sa cava toka kina. Ia na sasaga tiko na tevoro me tukuna, wawa, se kua mada. Au vunau tiko mai Naselai, dua na koro mai Tailevu, ena dua na gauna oya, Gauna ni taro bula, ra sa cici mai na cauravou, na goneyalewa, me ra mai solia na nodra bula. Koya e qasenivuli, qai kaya koya vei ira na cauravou, goneyalewa, se bera ni kena gauna, da lai danisi mada e Nausori, da na qai soli bula ga. Ira na cauravou, na goneyalewa, ra sa sega ni qai via rogoca na nona vosa. Oti ga sa yavala o koya na motoka me lako i Nausori, me lai danisi. Nona kila na koro oqo, ke sega ni kila, vakarorogo tu mada ga mai. Naselai, na rara ni waqavuka i Luvuluvu, dua na koro tarava toka na yacana o Nadali. Raica o koya e dua na cauravou rau veikilai, taubale toka na koro ya. Qai via tukuna o koya me rau lai danisi vata e Nausori. Qai ira o koya i tuba me kacivi koya me rau lai danisi e Nausori. Na gauna sara ga e iro kina i tuba ya, cici kaukauwa tu mai e dua na 10-wheeler truck, kauta vakadua na uluna. Se bera ni 10 na miniti, na Kalou sa kila tiko na nona icavacava. Na vanua sa na cava kina o koya, koya e tuvalaka kina o koya na ituvatuva ya, me rawa ni calata o koya na vakacalaka ya, qai seva ni o koya e digitaka me sa mate ga na bogi oya. Se bera ni keimami veisukayaki, se lako tu ga na altar call, lako tu na masu, na veimasulaki vei ira na leqa, sa tukuni mai na itukutuku ya ni sa mate ga o koya na yasa ni koro ga e Nadali. Na veigauna kece e dau tuvalaka eso na ituvatuva na Kalou, kena ibalebale sa special sara ga na nomu bula vei koya. Bau na ivunau oqo, it's urgent. Via tukuna tiko vei iko, cakava rawa nikua e dua na ka. Baleta sega ni kila tiko na ka e yaco. Vanua sa dau cava kina na tamata na nona itekitekivu na Kalou. Au vunau tiko i Cunningham ena dua na siga, au qai kaciva e dua na veiwatini. Kemudrau na veiwatini qo, sa vakarau voroka sara tu ga na nomudrau matavuvale na tevoro. Drau lako mai vei Jisu. Lako na taro bula, ra soli bula ira na tui kea. Na bogi ya, qasenivuli na goneyalewa. Veidrotaki o qasenivuli. Na watina e koya dau ceuceu, koya dau ceu matakau. Na mataka ni siga tarava sa lai tagi tu noqu valenivolavola. Isa na italatala. Keirau a dabe sara tu ga na footpath ga na vanua vunau tu kina. Au qai sega ni vakabauta me na kavoro noqu matavuvale. Na bogi sa veidrotaki na watiqu, qai drotaki koya e dua na tamata dau vakatevoro. Ka sere vakadua na matavuvale ya, baleta na Kalou sa raica oti na nodrau icavacava. Qai tuvalaka o koya na ituvatuva ya me rau rogoca ni Kalou sa kila tiko na ka ena yaco. Joni 6:6, na gauna sa kaya kina o Jisu, ni sa ratou kaya mai, Turaga, vanua lala, yawa na koro, sega na kakana, sa dromu na matanisiga, vakatalai ira. Qai kaya vaqo ko Jisu vei iratou na tisaipeli, dau vakani ira, ni sa kila tiko o koya na ka e nakita me kitaka. Koya e kila na ka e nakita me kitaka. Na ituvatuva qoka e kila na Kalou ka nakita o koya me kitaka. Baleta kila o koya na cava sa na vakarau yaco ki na nomu bula. Na vanua sa dau cava kina na tamata, ya na itekitekivu ni Kalou. Au rawa ni talanoataka na udolu na italanoa. But sa 40 vakacaca na yabaki na noqu lako vata tiko kei na Kalou kei na veivakalotutaki. Ia nikua, I can sense within my spirit that this message is very powerful. Na Kalou e tokona sara tu ga o koya na itukutuku qo. Jeremiah 29:11, or Jeremiah 1:12, I'm watching over my words to perform it. Koya e wananavu sara tu ga na vosa ni Kalou qo me na vakayacora kina e dua na ka. Ko vakaio, mo vakamalumalumutaki iko mo lako mai, sa na veimataka vivinaka. Na tekivu sara ga nikua na Kalou me valuta na nomu ivalu, me nomu na qaqa, me kauta tani na mate, mo vakila na bula vinaka e tiko vua na Kalou. Ia ke sega, o sa talanoataka tiko e vica na ka e yaco. Vica na ka e yaco ena veivakalotutaki vei ira e dau calata me ra vakatulewa ena gauna e takoso tiko kina na Kalou. Na vanua sa dau cava kina na tamata, ya na itekitekivu ni Kalou. Koya na tekivu ena bogi ni siga daidai. Ki na nomu bula, ena cakava na Kalou e dua na ka ki na nomu bula ena bogi ni siga nikua. Sega ni ka ca, sega ni ka ca, na ka vinaka ena cakava o koya kei na nomu bula. Na marama qoka e sega ni volai se marama ni vei. A tukuni tiko ga ni dua na marama. Kau a sa vakadewataka oti ya, a certain woman. She came to the man of God. Tukuna o koya, you know, my husband is dead. Sa mate tu na watiqu, qai tu na dinau. Rau sa vakarau bobula na luvequ tagane ruarua. Au tovolea meu qai vakarautaka na mosi. E dua mada ga na mosi levu ni sa mate na watina. Kena ikarua, rau na luvena tagane ruarua me rau sa na bobula. Ni dua e bobula, koya na tu vakadua na vanua e bobula kina me yacova na nona mate. Sa kila o koya keitou sa na veitalatala vakaveitinani, keitou na sega ni sota tale. Qoka na bi ni mosi sa tarai koya tu ka qai cici kina vua na tamata ni Kalou. Au vakavinavinakataka ni yavalata ga na yalona na Kalou. Lako ga mai, o yau kila na vanua meu na tekivu kina, na vanua sa tao cava toka kina qori. Kaya o koya vei Ilaisa, ni kila na watiqu sa mate, rerevaka na Kalou, rau sa bini tu na dinau, vakarau vesu na luvequ ruarua. Kaya o Ilaisa, na cava e tiko mai vale? Tukuna o koya, vakalailai ga na waiwai ena tavaya. Tukuna o Ilaisa, kerea kece mai na kuro lala. Qai dau livia. E dua na itukutuku e tiko i kea, kaya o koya, borrow all vessels. Not just a few, all empty vessels. And you shall go in and your two sons, and shut the door behind you, and pour the oil into the vessels. You shall go in. Ni o sa lako curuma tiko na dredre, lako i loma vua na Kalou, tiko vua na vanua me na tekivu kina o koya. Levu ni vakarorogo tiko na bogi edaidai, ni sa backslide tu. Kila ni o backslide, na oloolo ni mate sa na muri iko tu ga. Au kila ni o lai buluta dua na cauravou i Taci Levu. Cauravou qo a youth, ga ni qai mani backslide. Backslide, lai yacova sara ga o koya na tei marijuana, volitaki marijuana. Na ilavo ga ni nona marijuana, kesitaka kina dua na nona motoka. Draivataka tu mai o koya na motoka qo qai lutu. Kamusu sara ga vakadua na suitu ni domona. A qiritaki mai vei au ni sa curu tu na ICU. Vukataki mai Savusavu, vakadua na ICU i Suva. Sa qai lai sikovi koya, ratou kaya vei au na vuniwai. Koya sa na sega ni rawa ni qai vosa tale. Nona bula ena va ga na siga. Sa mani lai tabaki koya tu, masulaki koya. Se lako tu ga na noqu masu. Sa rogoca ni sa veitokoni mai o koya ena noqu masu. Sa mani tinia totolo noqu masu, kacivi koya, Pau, iko rogoca tiko na domoqu? Io qase. Vakamurimuri au ena masu ni vakatutusa. Keirau masu ni vakatutusa. Cavuka ga na masu ni vakatutusa ya, sa galu tale ga i ke o Pau. Yacova na nona mate. Dua na ka mosi vei au ni sa mate. Ia au marautaka ni a takoso rawa o koya ni bera ni cavuka na nona icegu. Keitou kauta sara na yaqona, keitou lai buluti koya. Tukuna vei ira na tu i kea, ni sa dua e backslide, na tevoro sa na vakamuri koya tu ga me kauta tani nona bula. Oloolo ni mate e dau vakamuri ira tu ga na backslide. Baleta ni sa dua e yali mai na loma ni bai ni Kalou. Rawa niu kaya beka dua na vosa sakasaka, koya na iyaya ni vakatatalo nei Setani. Ia ni sa yali mai na loma ni bai ni Kalou. Vakatatalotaka o koya na gone cidroi. Binibini iyau, qai kauti koya na vanua ni valavala vakamarau ca. Kauti koya ki na vanua ni dravuisiga. Kauti koya na vanua ni lala. Kauti koya sara ki na vanua ni vaqara cakacaka. Qai lai soli vua me vakani ira na vuaka. A na ka e dau yaco vei ira na backslide. O na lai domona na benu kena na vuaka. Nomu bogi na bogi nikua, na Kalou sa kila ni o sa cava tiko ena bogi edaidai. Qai tovolea mo veivukiyaki se o via dro, na itukutuku qo sa tukuna vei iko na nomu bogi na bogi nikua. Au vakasamataka niu lai vunau i Buronoce mai Rewa. Se qai tekivu vunau ga, sa dro e dua na turaga. Dro mai vakadua i Buronoco, lako mai o koya i Nabudrau, voleka i Nasali, qo na vanua qoka, a sa vaka e sa lako tale i ke sa voleka na milimili. Na gauna ni taro bula o koya matai tale ni soli bula. Qai kaya o koya vei au, talatala, na balavu ga ni noqu dro, na rogo levu ni vunau i daligaqu. Baleta na cava? Sa nona siga me lako mai me tekivu na Kalou. Nomu bogi na bogi ni siga edaidai. Sa kila tiko na Kalou ni o sa cava tiko. Sa kila tale tiko ga o koya na cava e tiko e matamu, o na lai lako curuma. Lako mai vei koya na bogi edaidai. Kakua ni vakataotaki iko na cakacaka o cakacaka tu kina, se na rai beka era raici iko cakacaka tu kina na tamata. Na Kalou e kacivi iko tiko me rawa ni tekivu i nomu bula. Ena dolavu na Kalou. Levu i kemuni na cakacaka vakamatanitu ni vakarorogo tiko mai edaidai, dua na promotion levu e vakarautaka tu na Kalou. Ia na tekivu ena vakatulewa. You must make a quality decisions tonight. Come to Jesus. The promotion comes not from the west or east. Promotion comes from above, from God. Vinakata tiko na veilaveti, qo e dua na Kalou dau veilaveti. Kauti Tevita ga mai na loma ni bai ni vakana sipi, mai tu Isireli. Kauti Esiteri tu ga mai loma ni bai ni bobula, mai Ranadi. Kauti Josefa tu ga mai valeniveivesu, liutaki Ijipita vakadua. Kalou rawa ni promote-taki iko edaidai. Io, iko sa cava tiko, lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Na gauna lako yani kina o Jisu i Pecisaita, raica o koya e dua na cauravou e davo toka i kea, yabaki 38. Tukuna vaqo na iVola Tabu, a sa raici koya o Jisu, a sa lomana. Sega ni lomani koya baleta na nona davo. Lomani koya ni sa rui balavu na nona davo. That he was in that condition for a long time. Dua na ka o lako curuma tiko sa balavu. Levu vei kemuni na cakacaka vakamatanitu ni vakarorogo tiko mai nikua, na ilavo kece o tara sa tawa tu ga na taga cicila. Dinau e bini tu. Sa sega tiko ni saumi rawa. Money lender, baqe, kila, na imatai ni ka levu e mai cakava o Jisu e vuravura, me mai sauma na nodaru dinau ena delana o Kalivari. Lako mai vei koya ena bogi nikua. Au kila na cava na cakacaka vakamatanitu. Au kila tale ga na cava na veiciciyaki ni yali na Kalou. Lako yani o Jisu i Pecisaita, qai raica o koya ni davo toka na turaga oqo. Qai tarogi koya, o via bula se segai? Rua na kena vakavakadewa vavalagi. Do you wish to get well? Mai na ka o dau wish-taka. Bau tiko i loma ya, mo na vinaka. Dua tale kena vakavakadewa. Do you really want to be well? Bau tiko sara ga vei iko na uto ni nomu gagadre titobu, mo na vinaka. Qai kaya mai o koya, sega saka ni dua e kauti au na isilisili na gauna e yavalati kina na wai. Niu se qai lako tiko ga kina, dua tale sa liu vei au. Na nona takoso tiko o Jisu ena siga ya, sega ni lako me lai sarasara i Pecisaita. E lako i kea ni kila o koya sa cava tiko na turaga ya. Qai tukuna vei koya o Jisu, tu cake, taura na mocemoce ka lako. Kena iVola Tabu vavalagi, arise, take up your pallet and walk. The word arise means to change your mindset. Change your thought pattern. Veisautaka nomu vakasama, kua ni o nanuma ni o na vakaloloma, kua ni o nanuma ni sa na bula tu ga na dinau, kua ni o nanuma ni na vakamatei iko na mate qori. Change your mindset. Arise. Take up your pallet and walk. Na gauna e duri cake kina na cauravou qo, qai kila o koya e rawa ni tu cake, qai cola na nona imocemoce. Baleta na vanua sa dau cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Iko sa cava dina tiko na yakavi edaidai? Sega ni dua e talanoataki iko vei au. Na Kalou ga e talai au mai meu mai tukuna vei iko, sa ever ready tu o lomalagi nikua me tekivu na vanua o sa cava tiko kina qori. E vinakata ga o koya mo biuta e dua na vakatulewa. Tukuna o Ilaisa, na cava meu cakava vei iko? Tukuna mai na cava e tiko mai vale. Isa. Matai ni ka vaka me qo o koya, nothing, sir, except a jar of oil. Tukuna Ilaisa, kerea kece mai na kuro lala, kakua ni vica wale ga. Dau kauta mai kei rau na luvemu tagane ruarua, dau curu i loma, dau sogota na katuba mai dakumudou. Na katuba sogo ya, me sa vakacavari kina na dredre, me vakacavari tale ga kina na sega ni rawa, se na bobula, sa sogolati tu mai ya. Qai tekivu livia o koya na waiwai na tavaya. Mai na tavaya ena loma ni kuro. Sinai na matai ni kuro, ka 10, ka 100, ka 1000 ni kuro. Baleta na kuro kece ni loma ni dua na koro. Sa sinai taucoko, qai vaya ni qoka o koya vua na luvena. Kauta tale mai e dua na kuro. Tukuna na luvena, sa sinai taucoko. Qai kaya vaqo na iVola Tabu vavalagi, and the oil stop multiplying. Na levu ga ni kuro e multiply tu yani. Na waiwai ya. O cei na waiwai? Na waiwai na Yalo Tabu ni Kalou. Na ka e tu vei koya edaidai, e lailai ga na ka o gadreva. Koya ena tasova tu ga yani. Baleta koya e rawa ni tekivu na vanua sa cava tu kina. Tiko o koya na bogi ni siga edaidai. Kauwaitaka tiko o koya na nomu bula. Na vanua o tu kina qori sa sega ni o logaloga vinaka tu. Lako ga mai vei Jisu. Ni na oti na lotu qo, ko sega ni o vakatulewa, o na sega ni o moce rawa ena bogi edaidai. Qo na bogi sa special sara ga kina na bula. You are somebody special tonight. Cakava e dua na vakatulewa ena bogi ni siga nikua. Lako yani vaqo ko Jisu, rau lako tiko kei Pita. Yaco yani Kapenaumi, sa caka tu na soli mai Kapenaumi, na soli ni kumuni vakacavacava. Ia o Pita na kai Kapenaumi, qai sa sega tu na nona soli. Raica o Jisu na veilecayaki ni matana. Au kila ni sa na tekivu na vosa. Lako tu ga, lako mai vaqo, qai sega tu na nona soli. Vaqo ko Jisu vei koya, Pita, dodonu me daru soli. Ia Turaga, cici nomu vale, toro nomu gaunisua, kolotaka i wai. Matai ni iko siwata, dolava na gusuna, toro mai kina nodaru soli. Ni qai leqa tiko o Pita na siga ya na nona soli, dua na ika sa vakarautaka tu mai na Kalou me na kauta mai na soli. Sega ni kaya o koya, Pita, na lako yani yasa ni vale ya sa na lutu tiko kina nodaru soli. Pita, lako tiko ga yani taubale, e dua na tamata sa na yavalata na yalona me mai solia nodaru soli. Sega, lako i wai. Tukuna o koya, the first fish. Na matai ni ika o siwata. Na matai ya na Kalou ga. O koya na veileqa kece o dau lako curuma, koya ena matai tiko ga mai me tukuna vei iko, o au ga na iwali ni leqa vinaka duadua. O au ga na wainimate kaukauwa duadua mai na mate e vauci iko tiko qori. Dua na ika me kauta mai na soli nei Pita. O Pita rawa ni kaya vaqo, Turaga, o au na gone dau. Au sa tu na ika, au sava ika, au dolava na gusu ni ika. Au se bera vakadua ni bau raica ni dua na ika me tu vua na ilavo. Ia na ika ya era vakarorogo kece tu. Ke sa tukuna vaqo me kauta mai na soli, e kauta mai na soli nei Pita. Dua na ka na Kalou, na ka e vakarautaka tu o koya baleti iko sa sivia. Baleta na loma ni nona yasana na Kalou, o na kana, mamau ka vo tale. Vakatulewa ga na bogi nikua. Lako mai vei Jisu kei na vanua o sa cava tiko kina ena bogi ni siga edaidai. Na gauna sa sucu kina o Aisake. Sucu ga o Aisake, sa kaya o Sera vei Eparama, "Vakatalai tani na veitinani bobula oqo. Ena sega mai ni wa na noqu matavuvale o Isimeli." Sa yabaki 13 toka o Isimeli. Qai sucu o Aisake. Sa dua na ka na kena mosi vei Eparama ni nona kawa. Tukuna vaqo na Kalou, "Kua ni vakarogoca na domo i Sera. Talai rau na veitinani, kua ni leqa, au na vakamatanitu levutaki koya." A mani vakarautaka o Eparama na kedrau sova ni kakana me drau saqa wai. Kila o Eparama oqo na wai oqo, na kakana oqo ena vo tiko me yacova na gauna rau sa yaco kina i Ijipita. Rau lako tiko ena kana kei na gunu ena saqa. Yaco na vanua dravuisiga mai Perisepa. Sa maca i kea na saqawai. Na vanua dravuisiga qo e sega mada ga kina dua na vatu me duri tu, me rawa ni ravita na yaloyalo ni vatu ya, na vanua rurugu ni vatu oya mo vakaruru kina. Sega ni dua na vunikau. Na dravuisiga ca sara ga. Sa lai duri tu o Eka me donumaki koya na matanisiga. Na yaloyalona me davo toka kina o Isimeli me rawa ni vakaruru toka kina. Vaqo na nona tagi, au sega ni via raica na mate ni gone qo. E tukuna vaqo na Kalou vei koya, na cava e manati iko, Eka? What's the matter with you? What is your problem? Roqoti Isimeli ena ligamu. O cei o Isimeli? Isimeli na kawa nei Eparama. Tiko kina na veiyalayalati, the covenant. Baleta kaya vaqo na Kalou vei Aisake, au na vakalougatataki iko kei ira na nomu kawa. I will bless you and your descendants forever. Tiko i loma o Isimeli. Qai via kaya na Kalou vei Eka, iko sema ga ki na covenant. Roqoti Isimeli. Na gauna ga roqoti Isimeli kina, qai vakamatamatuataki koya na Kalou, qai raica na dua na tubu wai. And the Lord opened her eyes, and she saw a well of water. Kila na vanua o leqa tu kina qori? Sa tu oti keri o Jiova Jaire. Sa vo ga o koya, vo ga mo sema ki na message e lako tiko na bogi edaidai. Lako mai vei Jisu. Kalou ena cakava e dua na ka ena bogi ni siga edaidai. Leqa cava ga o lako curuma. O koya e sega ni tamata me vakaicavacava. Dua na turaga ni Tailevu na yacana o Lepani, turaga ni Drobuta. Au dau talanoataka tiko vakalevu na turaga qo. Koya e dau lako tu mai me vaka sara tu ga dua na kaivalagi. Tausutu lekaleka, sitokini yaco sara tu mai duruna, dua na susu vinaka, rairai vinaka, polisi vinaka tu, qai toro toka o koya me vo toka na kumi na ira vaqo, qai cigicigi tu na peni kei na veimataqali ena sitokini ya. Peni blue, na loaloa, na damudamu, na green. Coba kece tu i kea. Ia na wavu ra dau veisaumi, ena gauna ya ena wavu, e veisaumi ga na waqa ni vola, lai saini, qai toro na waqa ni vola. Sa ra lai cakacaka tale tiko ga na wavu o Lepani. Sa ra lai tu na vanua ni saini, qai sega ni dua tu vua na peni. Qai vuki mai dua qai tu, Lepani, kerea mada na peni qori me keimami sainitaka neimami waqa ni vola. Kaya o koya, e maca kece tu na peni qo. Ni o tamata o na maca. Ni o tamata o na tao. Ni o tamata o na cava. Ia na vanua e cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou ena bogi edaidai. Au sa masulaka tiko vua na Turaga, na cava mada na message? Qo ga na message. Tukuna vei ira, au sa kila tiko na vanua era sa cava tiko kina. Yavavala ni matavuvale, rua na matavuvale drau vakarorogo tiko mai na bogi edaidai. Sa voleka sara tu ga ni voroka vakadua na tevoro nomudrau matavuvale. Iko na marama, o sega tiko ni o cakacaka, iko sa tuvatuva tu me sa biu na matavuvale. Drau lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Ko na vakavinakataka nomudrau matavuvale. Kalou ena, koya sega ni Kalou ni veisei, koya vu ni vakacegu. Sega ni vu ni veisei na Kalou, e vu ni vakacegu ga. Me vaka sa yaco na nodra isoqosoqo o ira sa lotu. Vanua sa dau cava kina na tamata, na nona itekitekivu na Kalou. Se bera vakadua ni dua na gauna me saravi na Kalou ena loma ni bai ni rawarawa. Koya na saravi tiko ga ena loma ni bai ni dredre. Vakabibi na vanua sara ga eda sa dau cava kina. Keitou tiko voli i Navua oqo, sa qai sucu tiko noqu ulumatua o Te, vula walu tiko o Te, sa kensa na sucu i Radini. Lako i valenibula, raici koya na vuniwai, tukuna na vuniwai, sa bera na veiqaravi. Sa curuma kece na yagona na kensa. Koya sa na mate ga. Ke balavu nona bula, rua na macawa. Sa dua na ka na kena mosi. Rau sa qai masu vua na Kalou me tekivu o koya ena rua na macawa koya e tukuna tiko o vuniwai. Oti e rua na macawa ya, yali vakadua na kensa ena sucu i Radini. Qo na 1986. Sa 30 vakacaca tale na yabaki qo. Se bula tiko ga o Radini, sa mate tale na vuniwai ko tukuna ni na mate o Radini. Baleta na cava? Sega ni baleta na neirau masu. Na vanua sa dau cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Levu na tauvimate ni vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Ni sa vunitaka tu ga na nomuni tauvimate. Lako mai vei Jisu, kua ni madua. Kila e dua na ka ena dau sega ni saravi kina na kaukauwa ni Kalou ke o madua. Tukuna tiko o Paula niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Na tevoro ena via tukuna vei iko, ko ni lako. E vakamadua, mo lako tu ena rarama ya, lai duri tu. Ira na tamata ra kilai iko kece. Na cake mo lako mai vei Jisu mo sotavi. Kakua ni o madua. Kalou ena sotavi iko ena bogi ni siga daidai. Marama tudrabalavu. Sa ra kaya mai vua na vuniwai sa fail kece na wainimate, keimami tale ga na vuniwai sa oti kece vakadua na neimami kila. Sa tukuna tale ga mai na nona baqe ni sa oti. Kaya tiko na iVola Tabu ya. Sa oti kece na wainimate, vosota e levu na ka mai vei ira na vuniwai, sa lai dravudravua. Sa qai levu cake tiko ga na mate. E tukuna o koya, au meu lako, meu lai tara ga na tutu ni sulu nei Jisu. Ni lako yani o koya vei Jisu, sekodi ga e tara kina na tutu ni sulu. Qai mudu vakasauri na idavedave ni dra. Ni dau tekivu na Kalou, o koya e sega ni walia vakatikina na leqa. Tukuna o koya, au sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Koya na walia nomu leqa na bogi daidai, na walia vakavinaka. Vakarau cava na ivunau oqo? Ratou sa sova tiko na waiwai ena loma ni kuro. Sinai kece na kuro, qai ciciva na marama oqo, qai lai kaya o koya vei Ilaisa. Ni sa sinai kece na kuro. Na noda lesoni ena bogi daidai. Qai kaya vaqo ka na iVola Tabu. Go, sell the oil, pay your debt, and you and your sons live on the rest. Lako, lai volitaka na waiwai, sauma kece kina na nomudou dinau, kei na vo dou qai bula kina. Na Kalou ni sa tekivu na vanua ratou cava toka kina na veitinani qo. Sa walia kece vakadua o koya na leqa ni dinau e bini tu mai, me mai yacova nikua. Boko kece vakadua. Dolava na galala me rau kua ni bobula na cauravou, na gone tagane oya. Qai kaya o koya, kei na vo dou qai bula kina. Kalou ni walia na nomu leqa nikua, sotava kece na ka dredre o lako curuma tu mai, koya na dolava vei iko na nomu veimataka vivinaka. Kei na bogi ga, na bogi ni siga daidai. Na vanua sa dau cava kina na tamata, na tekivu kina na Kalou. Dou lako cake mai na worship team. Kemuni ni a raica na Facebook niu a paralasi. Ono na vuniwai specialist ratou raici au. 20 vakacaca na udolu e vakayagataki na private hospital. Final ratou raici au na vuniwai kei ira na physio. Iko sa na paralasi, yacova vakadua na mate. Vaqiqitaki tale na wheelchair i vale. Au sa vakasilimi, vakani, vakaisulutaki. Sa vakila tu vei au ni sa sega tu ni dua na betequ. Dua na mataka lailai tukuna o Radini, ratou kece na lewe ni nodatou matavuvale ratou tu qo me tou mai katalau vata. Sa donu. Iko mo na lai sili rawa mada me qai tou lai katalau. Tou keveti au mai na loga, na wheelchair. Tou vaqiqitaki au na vale sili. Mata ni vale sili kaya o Radini, wawa toka mada i ke mo lai biuta mada i tuba na bata me rawa ni vakamalumu tu. Tou qai mai vakasilimi iko. Sa lako Radini, au sa rarawa. Kau rarawa toka, au sa kaya, se vaka e bibi tale na bata, au sa mamada o yau. Vanua ya qai voqa vei au na domo ni Kalou. Ni vanua sa cava kina na tamata na nona itekitekivu na Kalou. Tou vasilimi au oti, ratou vadavori au tiko ena dela ni loga, vakaisulutaki. Au sa qai kaya vei iratou, dou tabaki au niu sa paralasi tu. Dou tabaki au niu vodo tiko na wheelchair, dou biuta na Facebook. Me ra kila kece o ra tabacakacaka sa paralasi. Au tukuna vei iratou, dou na tabaki au tale niu sa na duri tu ena itutu ni vunau. Kalima ni siga, ni vula o Maji, 2020. Ratou qai baci lako yani na veitinani me ratou lai keveti au meu lai sili. Au sa duri tu ena yasa ni loga. Ratou sa veitagicaki. 18 ni siga, lockdown o Viti na pandemic sa oti, coronavirus. Ka20 ni siga, Siga Tabu, au sa tekivu vunau ena television. Meu tukuna i Viti ni Kalou rawa ni tekivu na vanua eda sa cava tu kina. Kila na ka vakabulai au kina na Kalou mai na paralasi. Meu mai tukuna vei iko na itukutuku ena bogi edaidai. Ni Kalou ena tekivu na vanua sa cava tu kina. Koya e vakabulai au mai na paralasi me rawa ni o calata na mataka ca sa vakarautaka tu na tevoro. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Na veigauna kece ni dredre, ke ra dau biliraki kece na tamata, dau duatani kina na Kalou. Lai kaya mada ga o koya, ke biuti iko tamamu kei tinamu, ena keveti iko cake na liga i Jiova. Rawa ni luve ni yali na luve ni laione, se guilecava na tina ni gone na luvena dina. Kalou ena sega vakadua ni guilecavi iko na bogi edaidai. Koya e kilai iko cake vakavinaka ka lailai nomu kilai iko vakataki iko. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Au dau diva me dua na ivunau me vunautaki, me ra basika sara ga mai o ira ko era talanoataki tiko, me vaka na marama oqo. Me mai duri ga i ke na marama oqo me talanoataka na draki ni yalona ni sa cava toka. Na vakanananu ni nona vakasama, isa, rau na bobula na luvequ. Rawa ni kaya beka vinaka cake, meu sa na kunati au ga. Sa sega na bete ni noqu bula ena dela ni vuravura oqo. Rawa ni qai kaya tale ga o koya, au vakavinavinaka niu a cici donu vua na Kalou, koya e dau tekivu na vanua eda cava kina. Ke dua na ka ena vosa kina na marama oqo, mo solia vua na mic, ena kaya ga o koya, kua ni vakaberabera, kua ni vakabalavutaka nomu dredre. Lako vua me rawa ni tekivu o koya. Laga vei keda e dua na sere. Bogi edaidai au sureti iko. Lako mai vei Jisu. Ke tiko e gaunisala, kua ni madua, lako mai. Sega ni na balavu na noqu veisureti. Tovolai Jisu. Koya se bera vakadua ni bau veisau. Ke o tiko mai vale, lako mai na wekaqu. Vanua cava o tu kina qori? Lako mai vei Jisu. Se ni liwa na cava. Se ni liwa na cava. Ni liwa na cava. Sega tale ni dua na iwali ni leqa. Na Cakacaka 4:12. Sega tale ni dua na yaca mai lomalagi se na ruku i lomalagi me rawata kina na tamata na bula. Joni 14:6, kaya o koya, o yau ga na sala, o yau na dina, o yau na bula. Tovolai Jisu ena bogi qo na wekaqu. Au sega ni kaya vei iko me daru mai lotu vata. Lotu tiko ga ena matalotu o lewena. Mai tovolea ga na vanua e tekivu kina o Jisu ena bogi edaidai. Kua ni vakarogoca na nomu vakasama na via valu kina na tevoro. Me tukuna vei iko, awa, se bera ni kena gauna. Ke o taroga na Kalou na gauna cava meu lako kina, na noa sa oti, ni mataka se bera mai. Koya e kaya, edaidai ga na siga ni bula. Daidai na siga ni veivinakati. Sa vakarau cava na veisureti? Ke sa yavalata tiko na yalomu na Kalou, lako mai. Kakua ni o madua. Au kaciva tiko na matavuvale. Ko sa voleka tu ni kavoro na lako mai. So na mate ni suka, cegu oca, tubu ni dra ni vakarorogo tu ena bogi nikua. Lako mai vei Jisu. Vinaka vakalevu. Ke o tiko mai vale, sa yaco tiko yani vei iko na vosa ni Kalou. Nomu bogi na bogi edaidai. Rawa ni da qai rogo italanoa tale ni mataka. Keimami a wase vakatulewa ga. Mo lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Vuqa era se bera tu ni vakatulewa. Kalou e kauwaitaka na nomu bula. Koya e sega ni vinakata mo rusa. Sega ni vinakata mo vakaloloma. Koya e vinakata mo bula. Vinakata mo vinaka. Dau dredre na noda vakaio meda lako mai vei Jisu, baleta na ivalu cecere, valu kaukauwa duadua. Ni o takosova mai na buto mo lako mai ki na rarama. Mo bese ni tiko ena nona yasana ni ravuravu vakarusa na tevoro. Mo lako mai ki na bula e rawa vakalevu sara, e vakavuna duadua ga na Kalou. Au na waraki iko na wekaqu, lako mai. Lako mai vei Jisu. Laga tale ga vakadua na sere oqo. Kemuni na wekaqu ni sa lako rawa mai. Sega ni dua ena lesu tale. Kalou ena colata kece nomu icolacola. O na lesu ena nona vakacegu. Kalou ena valuta kece nomu ivalu. O na lesu ena nona qaqa. Kalou na kauta tani kece na mate. O na lesu ena bula vinaka. Kalou ena maroroi iko tale na loma ni bai. Ka sa mai yali tu ena dua na gauna. Lako mai vei Jisu na wekaqu. Rawa ni o tukuni yalotaka ena dua na gauna ni qo na bogi koula ni nomu bula. Vinaka Jisu. O na sega ni o na veivutunitaka. Kalou ena cakava e dua na ka levu vinaka ki na nomu bula. Vinaka vakalevu Turaga. Sa otioti ga ni kena laga na sere qo. Backslide. Lako mai vei Jisu. Vinaka Turaga. Lako mai vei Jisu na wekaqu. Sa cava na veisureti e waraki iko ena bogi edaidai? Au sega ni waraki iko, e waraki iko na Kalou. Kalou sa raica rawa tiko na ka ena yaco ki na nomu bula. Lako mai na wekaqu. Lako mai vei Jisu. Kalou, na tevoro ena via vakaukauwataka na yalomu. Au sega ni kila ni na oti na lotu oqo na cava ena yaco ki na nomu bula. O na sega ni o na vakacegu rawa ke sega ni o vakatulewa ena bogi edaidai. Au sega ni fositaki iko, au vakamasuti iko. Baleta na Kalou na nomu bula. Tukuna tiko o Mosese vei ira na Isireli, kaya tale ga o Josua, au sa tauca e matamuni na bula, na mate, na veivinakati, na veicudruvi. Ni digitaka na bula mo ni bula kina. I lay before you life and death, blessing and curse. E kaya o koya, choose life. Digitaka na bula. Sa vinaka vei kemuni kece na wekaqu ni lako mai na bogi edaidai. Sega ni dua vei keda e tamata taucoko. Iko vata kei au, edaru tamata ivalavala ca. Na ivalavala ca e dau cakava e tolu na ka. Matai, vakacavukataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1 kei na 2, sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau ia na veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Kena ikarua, ivalavala ca e vakacavukataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Apakuki 1:13, savasava na mata ni Kalou. Sega ni raica rawa na ivalavala ca. O yali, o yali ni tiko na ivalavala ca. Ke o yali, o na sega ni o na vukei. Kena ikatolu, ko e vakadomobula duadua. Roma 6:23, e sau ni valavala ca na mate. Ni tiko na ca, na ka kece o vakasaga ena mate. Ni sa da tiko qo e mata ni Kalou, na matai ni Joni 1:9, vaka eda vakatusa na noda ivalavala ca. Kau kaya na italatala, au dau vakatutusa, sega ni dua na veisau, veisiga au vakatutusa. Baleta tiko vakatutusa tiko ga mai na tebe ni gusumu ga. Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tu cake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Vakamurimuri au, ke o tiko beka mai vale, sega ni o lako rawa mai. Rawa ni o vakamurimuri au mai na qaqa ni masu ni vakatusa oqo vata kei ira na wekada. O ni sa tu cake rawa. Vakamurimuri au mai na vu ni yalomu na masu oqo, Turaga Jisu. Au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Au kila Turaga ni tu vei kemuni na ka vivinaka kece me baleti au. Au sa kerea tiko na nomuni veivosoti. Ni vosota kece noqu malumalumu, ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena bogi nikua Turaga, au sa biuta kina e dua na vakatulewa meu sa na tauri kemuni Jisu. Mo ni sa na noqu Turaga, mo ni liu, au na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco ki na noqu bula, nomuni lewa Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni sa rogoca noqu masu. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala, sa volai na yacaqu ena ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au. Era lako mai vei kemuni ni ra rogoca na domomuni ni vosa vei ira. So era lako mai nikua ni ra tauvimate, ni tarama na uludra kei na boto ni yavadra, vakavinakataka na mona, na mata, na daliga, na bati, na domo, na sucu, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na uto, na yate, davuibuco, na yatevuso, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na kato ni gona, na sui tu turaga, na kuli, qurulasawa, na duru, na ilokiloki, sereka na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate, me ra bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ke dua na kasi muri ira tu mai, au tagutuva ena yaca i Jisu. So na nakita ni tamata me vakamalumalumutaki ena yaca i Jisu. Turaga, au sa raica na ligamuni mana. Sa dodoro, sa vakabulai na tauvimate. Vinaka vakalevu na we ni kemuni kuita mai Kalivari. Era sa bula kina edaidai. Vinaka vakalevu. So ra lako mai na dredre ni bula vakailavo. Jiova Jaire, ni veivakarautaki na nodra bula. So ra lako mai ni sa voleka ni kavoro na vuvale. Kemuni na Kalou na vatu era cata na matai. Ni sa yaco me ivakadei na tutu ni vale. Vakavinakataka, vakadeitaka na vuvale oya. Mo ni rokovi kina na Kalou. Ira na sa mai yali tu backslide, Turaga, era sa lesu mai, sa na ra dara tale na robe vinaka, na mama, na ivava. Sa na tekivu ra na tovolea tale na veika vivinaka ena nomuni loma ni bai na Kalou. Valuta na nodra ivalu me nodra nomuni qaqa. Colata na nodra icolacola, nodra nomuni vakacegu. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen. Na masu ni vakatutusa ya, na Kalou sa na maroroi iko kina. Va ga na ka mo na cakava ni o sa lako oqo. Matalotu cava o lewena, lotu tiko kina. Matai ni ka, wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Qo na matetaka sa tara tu na veimatalotu qo. Sa sega ni wiliki tiko na iVola Tabu. Tukuna tiko Joni, matai ni Joni 5:4. Oqo ga na kaukauwa dou na rawa i vuravura kina, io na nomudou vakabauta. Ia na vakabauta e rawa na vakarorogo na vosa ni Kalou. Sega ni rawa ni buli na vakabauta na kaukauwa ni lotu se na itutu vakalotu. Na vakabauta ena buli mai na vosa ni Kalou. Faith comes by hearing, and by hearing by the word. Kena ikarua, masu vakalevu. Ni lailai nomu masu ena doudou tiko o Setani. Vakatauvimatetaki iko, vakadraudrauvuataki iko. Tukuna o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, me kakua ni rawi kemudou na vere. Rogoca, veisautaka na tiki ni Vola Tabu ya. Mudu na masu, sa na rawi iko na vere. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Na Kalou sa na tekivu sara ga nikua me doladolavi vei iko na veikatuba. Sega ni dua na tamata ena sogota. Me laveti iko cake. O na qai vakadinadinataka ni oti na sokalou oqo. Kena ikava ga, lako sara i lotu, kua ni tabutabu lotu. Ni o sa lai lotu, tukuna vei talatala, se o vakatawa, se o father, ke o Anglican, se o Katolika. Ia au sa solia na noqu bula meu sa vakayagataki na loma ni lotu. Lai soqosoqo ni marama, turaga, youth se mataveitokani. Se o dau qiri lali, lewe ni matasere. Mo cakava tiko ga e dua na ka, baleta o koya sega ni sauma na dadabe vakalotu. Sauma ga na cakacaka. Da veilomani vakalevu. Vakabibi mo lomana na Kalou, sa voleka ni lesu tiko mai o Jisu. Bobo kece. Sa vo tiko e 35 na siga. Me cava vakadua na yabaki qo. Cavuta vua na Kalou e tolu na ka me na cakava vei iko ni bera ni cava na yabaki qo. Kua ni o cavuta dua na ka rawa ni o rawata ga. Tukuna vaqo o Jisu vei Patimio, tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Tell me what you want me to do for you. Na itukutuku ya qai lai tukuna vei koya o Jisu ni sa yaco yani matana o Patimio. Ni o sa mai yaco mai mata ni Kalou na bogi daidai, tukuna sara vua e tolu na ka ena cakava na Kalou ni bera ni cava na 2022. Turaga, keimami vakavinavinakataka na bogi ni siga daidai. Ni takoso tiko ena bogi nikua ni o ni kauwai ki na neimami bula. Era sa cavuta e tolu na ka era sega ni rawata. Era sa rogoca tiko na domomuni. Na vanua era cava kina sa nomuni tekitekivu na Kalou. Kemuni ni a kaya vei keimami na nomuni tamata, na ka kece dou na sereka e vuravura, au na sereka mai lomalagi. Au sa sereka tiko vei ira e tolu na ka me ra cavuta, mo ni na vakayacora na Kalou ena yabaki qo. Au bolataki kemuni tiko ni kaya na nomuni tamata o Paula, ke dua na ka me keimami vosa doudou kina, ena yacamuni ga Jisu. Au bolataki kemuni ni o ni rawa ni sotava na tolu na ka era sa cavuta edaidai, ia me na laveti duadua ga kina na yacamuni na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, au sa raica na lomalagi tadola, au sa raica tale ga na nomuni serau ena bogi edaidai, sa na sala vata kei ira me ra vakila tiko na nomuni vakacegu. Keimami sa ciqoma na isau ni neimami masu ena bogi edaidai. Ena dela ni neimami vakabauta, neimami sa vakanuinuitaka e dua na ka se bera ni laurai. Ena yaco me vaka ga na nomuni vosa nikua. Vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Vakabulai ira me ra idewadewa ni veivakabulai. Laveti ira me ra idewadewa ni nomuni veilaveti. Doladolava vei ira na veikatuba me ra tukuna ni o kemuni dina ga na nodra vu ni vinaka ena bogi edaidai. Ni vakalougatataka na vuvale era sucu tiko mai kina na livaliva, na vuvale era mai maroroi keimami tiko na vanua ni veivakalotutaki qo. Vale ni Opeti Tomi, ni maroroya na vosa ni Kalou. Ni qai vakalougatataka na nona matavuvale ena veivakalougatataki ni dua na matanitu taucoko. Ratou na vakila na vuvale oqo ni sa na oti na veivakalotutaki oqo, ni ratou sega ni dolava kina lotu na ka, na ituvatuva oqo eratou dolava vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga ni sega ni dua na lesu tale lala. Era na lesu tale katoa kece ena bogi edaidai. Vakalougatataka na nodratou bula na praise and worship team, na nodratou bula na timi ni veivakalotutaki, na nodra bula nomuni lumuti na italatala qase se rua, me ra suka nikua me ra kila ni sega ni ka wale na oga ena vukumuni. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Keimami sa masu saka tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Keimami sa kerea saka tiko na nomuni loloma, na loloma i Jisu kei na veivakacegui ni Yalo Tabu, neimami nikua, ni mataka kei na veigauna kece ga. Kakua sara ga ni mudu. Emeni. Kakua ni o lako ke se bera ni volai na yacamu. Rua na ka e bibi kina na kena volai na yacamu. Matai, ni da masu nikua sa drotaki ni na yalo velavela. Ko vakadravudravuataki keda, vakatauvimataki keda, ko na lai tu ga na vanua dravuisiga. Ko na dau lesu tale mai. Raica koya nomu bula ni sa lala, tataveraki, kauta mai vitu ka yacava vakalevu, ra qai mai vakalolomataki iko. Na kena volai na yacamu nikua, ke o wele iko, keitou mai, keitou na masulaki iko tiko mai. Kena ikarua, e tiko na lesoni me na vakamatuataka na nomu bula, me rawa ni o tamata qaqa ni Kalou. Oya ratou na lagasere tiko na worship team, na volai tiko na yaca, ke sa volai oti na bogi, volai tale nikua. Na me volai tu ga, me lako tu ga na noda masulaki mai vua na Kalou. Vakalougatataki kemuni na Turaga, nomuni dui matavuvale, nomuni cakacaka, kemuni na gonevuli, o ni na pasita kece, nomuni veitarogi. Ni na vakalougatataki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya sa na tekivu na Kalou na vanua edaru cava tiko kina.